re le baeteledipele ba ANC re le maloko a African National Congress re ne re re mo baaging ba rona itlhokomele mo ditseleng ka nako ya Keresemose senweng nnotagi phetelela ka tla gore ha o no le nnotagi phetelela o tla thulwa ke dikoloi mo ditseleng wena o kgweetsang koloi netefatsa gore wa itlhokomela o kgweetsa sentle ka lebelo le o le lekaneng netefatsa gore o dirisana le bakgweetsi ba bangwe mo tseleng o ska ba fela pelo e ska ya re ha o sena o nwantshe e sena e tala mo mpeng o bo ipona ikete jana o ka tsena mo koloing wa tsena mo tseleng ka ntlha gore o tla tlhola dikotsi re ne re mo baaging ba rona ha o tsa leto le letelele ikhutse go netefatsa gore o kgona go kgweetsa sentle ntle le go dira dikotsi mo tseleng re ne re mo go President Jacob Zuma mo eteledipele wa rona ra rona a itse gore rona re le baagi ka kakaretso re le bokone bophiriba re le African National Congress re mo emenokeng re a itse gore o dira le setšhaba ka botswapelo o dira le setšhaba ka botshepegi o dira le setšhaba ka tlhamallo ka metlha yotlhe ditiro tsa gagwe tse dintle di a bonala le kgetlo la ntlha mo nageng ya rona Afrika Borwa re bona mafaratlhatlha infrastructure madi a dirisiwang a setse a hitlhile ko go ditrilione tsa diranta selo seo ga se ke se diragala hela ka hatlase ga tsamaiso ga ntate President Jacob Zuma re ne re ra itse gore mo botshelong go na le bo masenya di a gela go na le bo ka sebakanyana o tlampona ka sebakanyana ga ke tla le mpona go na le bo mamaparego le bo ramaparego re ne re mogena re re a ba ikgatolose a netefatse gore wa kokwanta o gatela kwa godimo a dirisana le setšhaba sa rona go netefatsa gore re fitlhela maitlhomo le maikaelelo a go tokafatsa matshelo a batho ba rona tsela kgopo ha e latse nageng mo dikologa o ja pholo a tona le potlapotla le ja pudi